Чӑваш Енре Раҫҫей кунне халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут халӑхсен туслӑхӗн парачӗ пулчӗ. Тӗрлӗ наци тумӗллӗ ҫынсем республика тӳремӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухрӗҫ, уяв концертне хутшӑнчӗҫ. Республика тӳремӗнче пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ, пурте илемлӗ ҫи-пуҫпа. Кунта Чӑваш Ене урӑх ҫӗршывран пурӑнма килнӗ ҫынсене, студентсене, тӗрлӗ наци пӗрлешӗвӗсен хастарӗсене курма пулчӗ. Каччӑсен пысӑк ҫӗлӗкӗсем, тӳпеттейсем, хӗрсен капӑр кӗписем куҫа илӗртеҫҫӗ. Парада хутшӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, наци тумне час-часах тӑхӑнаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уява уйрӑмах тӗплӗн хатӗрленнӗ. Паянхи уява питӗ савӑк кӑмӑл-туйӑмпа килтӗм. Мӗншӗн тесен манӑн чунра чӑнах та ырӑ кӑмӑл ҫеҫ хуҫаланать. Кунта эпир куратпӑр ӗнтӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хӑйсен илемлӗ костюмӗсемпе килнӗ. Ку чӑнах та питӗ лайӑх. Эпӗ те паян ирхине ирех вӑрантӑм та хам ҫине чӑваш тумне тӑхӑнтӑм та урам тӑрӑх утса пытӑм. Пурте ман ҫине пӑхаҫҫӗ, пурте тӗлӗнеҫҫӗ. Ҫак костюм мана чӑнах та питӗ килӗшет. Эп хам чӑваш хӗрӗ пулнӑшӑн мухтанатӑп. Малалла та чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварас тесе эпир нумай ӗҫ тума тӑрӑшӑпӑр. Пуҫтарӑннисем наци юррисене юрларӗҫ, ташларӗҫ, савӑнчӗҫ, пӗр-пӗрне уяв ячӗпе саламларӗҫ. Пурте пӗрле вара «Катюша» шӑрантарчӗҫ. Иртен-ҫӳренсем те айккинче юлмарӗҫ. Туслӑх уявӗ пурне те пӗрлештерчӗ. Пӗтӗм национальноҫе пухса эпир ҫакӑн пек юрӑ-ташӑпа савӑнса сцена умӗнче колонна формировать туса ташласа юрласа эпир хамӑрӑн туслӑха кӑтартатпӑр, пӗр-пӗрне юратнине, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине, малалла та туслӑ пурӑнмаллине пӗлтерет вӑл. Парада хутшӑнакансем Хӗрлӗ тӳреме ҫитсен унта Раҫҫей кунне халалланӑ пысӑк уяв пуҫланчӗ. Пуҫтарӑннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Михаил Игнатьев мӗн ӗлӗкрен республикӑра тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑннине каларӗ. Нацисен йӑли-йӗркине, культурипе чӗлхине кашнин упрамалла, пурин те пӗрле тӑнӑҫлӑ пурнӑҫшӑн тӑрӑшмалла терӗ. Ҫавӑн пекех вунтӑватӑ ҫул тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тӗп документа, Раҫҫей гражданинӗн паспортне парса чысларӗ. Шупашкар аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Вӗсене республика ертӳҫи тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалланӑ медальсем ҫакса ячӗ. Чи хумхануллӑ самант пурте пӗрле Раҫҫей гимне шӑрантарни. Унтан ҫамрӑксем тӳпене шурӑ кӑвакарчӑнсене вӗҫтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Владимир Синдеев.